Smile, though your heart is aching. Aana uanga asera assilitsissimavunga aana uigaluara. Uatsinni takanani illoqarallaratta peqqikkattaarniugallarput. You'll get by if you smile through your fear and sorrow. 1937-mi inunngorpunga Qeqertarsuattaami. Ataataqarlunga, nanaqarlunga. Qatannguteqarlunga angutini sisamani angajulliugami taakku. Qaatulerpunga Narsannguami taasaramikku illoqarfipput. Qisummik illoqarami silaat atamarmi qisuinnarmik illoqarput. Qatanngutigiit quliusimagaluarpugut kisianni angutini ataaseq toqulluni uatsinnilu marluk toqullutik. Arnat pingasuinnaalluta qaatuppugut. 14-iinnarnik ukioqartunga ataataga toqugami nuallussuarmik. Anaanaga suisumi uumavoq. Nuanneqaaq aamma taakaniinnajugaqarluni upernariartulillaraangat nuannernertunermik. Nipaattorujussuusarami. Sunalu tamarmi masikkuulluni, qaqqat qaanoqaqilluni kujammukagatta tungaanut tamarmi qaallunnguarsi sikuusarami. Kaatsialiarunnarni ajoratta. Pisiassaqarpiannginnami. Saarullinillu suligaangatta akissarsiniaatigaluta. Nerlaleraangatta ipuinnarluta tassa umiatsiarannguamik maannartaratta. Aamma utimut angerlartarpugut. Taakku ilagikkavinneruakka illuukka, tippukku mattaliillu. Taakkuulluta pingasuulluta kaatsialiartaratta. Nuannertorujuuvoq. Qaatuppunga aamma umiaqarluta, tupeqarluta amermik aallaartarluta, ammassiarluta aallaartaratta. Kisianni tamanna sioqqullugu imaattunut. Portusunnut. Ingerlasarpugut saattorsuaqqamullu aataarniarlutik. Ilaanni qaangu niuattamik aputaajariarlugu tassa tuperfigisarpaat. Qisussanik allequtseriarlugit sinittarfik tamakku sinuffissat taanna alai allequtsersuarami oqortorujuusarami ameq tuperasugu. Tassa manna utaqqiutigiinnarlugit aamma ammissaallu. Mannissarniartarpugut suli tamaaniilluta saattorsuaqqami. Taava ilummut ingerlaqqittarput ammassaneq qinaaseriarlutik. Umiasussukkut pikiulikkunnut ammassiartarpugut naanngisanullu. Naanngisaq saavanniikkami immaqa serfaallit qeqertat. Tassa ammassanik manioqqaasinnarluta taava toqqaluuttaramitigut ammassiassagut naammatsippata panersiisaat manniliassuusi. Inerusunnartarami assut manilerineq ineraangatta imaattortarpugut. Mannissarniakaasarpugut ipuinnarmik umiaqaratta taamani. Kisianni qaatuutaqanngilanga aananni aatannik. Ataatama aamma qatanngutigiit ataatakkut ikissimagamik. Qaatuutaqaara akkaarpoq, tassa kisianni qaatuutaqaarpoq aatsaat akkaakkalu allat toqusimagamik. Kisianni angajoqqaatta ajortuinnaq piuattorujuuaatigut asasorujuugamitsigut. Ataataga sualummik asannittorujuugami meeqqaminut. Aammami anaanama. Nuanneqaaq qatannguterilluta peroriartoratta. Ajornaqaaq uanga immap. Tassami nuannarinermi qatanngutikka uumagallarmata. Massakkut marluinnanngornikuuvugut. Tassa uatsinnut oqaluuttarpunga kinamitaarlarput siulliussuaq. Suli peqqerusaarpunga. 76-inik ukioqarpunga. Novembarimi 77-iliissuunga. Suli peqqilaartorujuuvunga. Qauittakkama kingullersaat. Aliikkutariinnarlugit mersorakkit. Tassa avittaqqaarpunga Kaala nukaaqqeqarnialersoq. Kaala 40-mi nuunnikkuunga, immaqa 37-mi nuullunga tullerivikkannut. Tassa anaanaga kisiviittumut ikiorteqaranilu ikiuunniarsarigama qaatukkama. Avittagaasaqqaarpunga illeqarallarluta mersorusaarpakka. Qeqarnialerama aamma naattoqaqortut kamittaarniarlunga. Qulissaa anaanama avittaqummagiga aamma avittarpakka. 13-inik ukioqarlunga. Kisianni Luciakkut anaanamalu kalaallisuuliornikuuaannga. Kisianni Kaala qeqarnialermat unnaassai qulissaalu avittarlugit naammassinikuuakka nukarlersarigaluattalu aamma kalaallisuussaat mersornikuuakka. Anaanaga qiungaannarnik siorartaartarami maminganik mersukkanik. Uanga nalugakkit kisianni ilikkarlugillu aamma iluamik mersussaarpunga. Nuannertorujuupput aamma qiukkat taama taasarpaat. Takisup siorassaanik mersorluni. Meeqqakka taama qeqarnialermata kalaallisuuliuppakka. Naammassivakka tamaasa. Imissutiginniajorakkit. Aamma arnaqatinnut qasulertitsilerasugalunga. Imissutigigukkit. Narruttunermi uanga kukkuneqalaartut mersukkat nuannarinnginnakkit. Taanna ilikkarsimagakku tassa qujasarpunga. Uuttornermik qujanikuuvunga. Kaala unnaassaa uuttorniarlugit anaanaga peqanngitsoq. Luciamut ajoqersuuteqaraluarpunga illussaaguttulaaq unnaassaata naammalerputit uuttorniakkit. Naamik qianarnermi ittoorigakkit. Kisianni illormut tiffuiserluni uuttuuppaanga. Qujagama taamani ajornaqaaq. Uatsinnut aamma muninniajoratta kujatinnguatsinni illoqaramik qaqqami nooriarluta. Aamma qujanartartorujuuvoq. Uatsinnut ilaanni ikioqatigiittaratta. Taakkua illuukka. Akkaakkunuukkami ajornaq maqaasinarnermi Aasiannut. Kisianni illut ikalaartorujuupput. Qiortarsuattaami ikerujunngikkaluarlutik inoqarami nuannertorujuuvoq. Tassa aamma taaskiliara. Taamani taakku sananialerakkit ukua illaat amii panerteqqaarakkit. Uigaluara iluamik allassaarnikuusoq. Illuatungijuna nukillaagalerami sunaffa taqqamini milittoorluni. Suna tigullugu nakkaasaramiuk ilisaq. Eqqanni natermiinnak ataarami mersoriga inerlugu, inerlugulu ulikkiga manna qava takullugulu saappaanga uuma sunaaffa taava pikkoritsiga. Alarniajorannut aamma uatsinnut. Assut pujortuleeqaleratta malugisuppugut ipsussaarluta. Aamma taakku qatanngutikka qajartaasaramik. taariarlutik umiammi qaannatiileriarlugit ilaa kalillugit ilaa saneraanut ilillugit. Ippusseraangata uanga siukkarmiilertarama. Mikinerpaami. Sukkatsittaratta ajornera angut taakku ipuleraangata nuanneqateqanngilaq. Akkaakkullu qimagitaasertaratta taakanikkallarmata. Ataatsikkut ammassiartaratta akkaakku umiatsiaqarami angisuumik. Nunaqqatigilluta tassa tupertarpugut. Suu. Massakkut aamma illugut taakani nungupput. Maanga tikikkaangatta inuit ittoornarnermi sunaaffa nunassara. Nalunartoqassusia. 60-imi tamaani Paninnguarput inuuvoq. Taamani saarullinniarlutik tikikkatta. Aqagu kuernisuleqamut tassa panissaarpunga juulip sisamaani. Nuanneqaammat meerartaaqqaaratta. Illut ikanngillat. Ima una kajortoq qulaani illut killigigamikkik. Kajortumik taasaratsigu tassertaannaarsaattarfik. Taassuma qulaaniikkamik illut. Tassunga killeqaannaramik. Mannalu sinnerasoqarani. Illukinnerujuugami. Massakkut ajornaqi illorsuarni ulikkaarput. Uungalu kangiatungaani kuunngua killigalugu illoqaraluarmat massakkut qaangerpaat taannalu kuunngua atorunnaaqoq siullermik imiusartoq. Aamma imaaruttalernikkuugami iperartarfik. Kisianni tasersuarmi imeqarpugut puuani. Malugusoqaagut aamma imermikkuuinnartumik imeqaleratta. Nuannerpoq assut. Taamanikkut poortuleraqarluta. Taava raajarniutitaarusulerami raajarniutitaarput. 36-imik. Tassalu raajarniarneq ingerlatsilerlugu. Qasigiannguanut kuuntaratseqarluta raajarniartaratta. Tappaanattarpugut aasat tamaat. Taakku meerannguagut aalisartuugamik angajullerlu angut nukarlerlu. Juunip aallaqqaataani kuuntaratseqalertarami novembarip naaneranut. Ingerlattaramikku. Kangaatsiaq aamma angerlartarpugut novembarip naanngaangat kuuntaratsi naammassisarami. Kisianni tassa qaangiukkaluartoq raajarniarlutik ingerlaqqittarput. Tassa taanna nalunngilara qeqarnialermat naggataaralutigu aamma pissangagatta. Peqqilluta aamma ulloq taanna nalleratsigu nuanneqaaq. Qeqarami nalunngilarput tamarmiugallaratta. Tassa aana Kangaatsiaq aalisarfissuugaluarami. Taamanikkut Qasigiannguanut raajarniartalerlutik. Kangaatsiaq taama misilikkiartorlugu aallarami. Isumagileratsigit tikinneq imaat nunamut punniajulerpaluttut immukarusaarpaluttut. Sunaaffa kalillutik qalutik ulikkaaruttormata Simiutarsuarmut ilanngariartugut. Aamma nuannertorujuuvoq tamaani aamma raajarniartarput Aasianniit. Kuitat tungaanniillu raajarniartarami. Tassa samani kaliffeqaraluarput raajarniarlutik. Raajalervittaarusukkaluaratta assut angittannguugaluamilluunniit misilerusulluta ajornaqaaq imeqannginneraannaramikku. Uffalu illutaarmat massakkut immaqa imeqalerput. Eqqarsaatigileriarlugu takorluornartartorujuuvoq. Tassa meeqqiulerpugut angajullermik tullianut arfiniliineq meeraqarpugut. Uiga aamma piniasserisartorujuugami tassami suliffigigamigit taakkua aalisarneq piniartuunerlu. Ima aalisakkat ajunngitsut. Kisianni puisinnialeqaangami uani malunnartarami suliarisarakkiami oqerisaqatsigit, oqisiorungilertaratsigit ukiukkut. Ilaannikkut tassa ullormut tikiussisarami natsinnillu allattuunillu aataanillu. Ullormut qappiartarakkit ilaanni ammit qulit nammineq imaat ukiukkut. Sivitsortorlu qasusarama. Ilaanni tikikkaangami tassa orsuereerlugu naatsissorikka. Angallatiniluunniit peernerit annersuilertarpoq, ammit annittarpaa qilersorlugillu. Ikioqatigiittorujuugaanni taamaalilluta. Amerniaraangatta oorisillattarluta nuannernermi ajornaqaaq. Aamma taamani ukiakkut tapisisaramik amernik. Akikitsuaraasarami ammiitaat. Taava aatsaassinermi akitsortarsimagami ilaanni 10 kronit 200 kroneqalertarsimagami aatsaassinermi. Nuannertorujuupput. Aamma imaattoqaagut. Atorluarpagut. Massakkut iluamik sulissaarama tamakkuninnga siorna qasurujukkama. Qeqartorniarluta. Allagartartorniarlutalu kalaallisui suliarigakkit inerlugit. Qasoqqalaaleraluarama kisianni massakkut ajunngitsorujuuvunga. Suu. Uiga aamma pequertorujuugami. Rebekkaagaluarama noqarfigisaraatigut ortopransiugaluaq nuliata. Ilitsigut tassa naapilluarsimasutik taamaattumik ikioqatigiittorujuuvusi. Utoqqartagut aamma najoratsigit toqusaa tikillugit. Qujanaruttarami najornikuugatsigit. Tassa uiga anaana kisinngormat aamma uatsinninnginnavikkami. Pujortarunnaarniartaraluarpunga taamani. Nammineq sikaatortarami sikaarluikillugu saattaraminga maleeqqaaq pujortarnerit pujortaqatiginniarpakka. Siusorujummi tupatoqaama kisianni ullaakkut ajortarakku tupa pujortartoq ajoralugu unnukkut aatsaat pujortartarama. Maannamut suli uumavunga qujanartumik. Imaat utoqqaaneragaanga siullermik oqartarama utoqqaanngilanga. Utoqqammik ajorniarama utoqqalissuunga. Qaqartoraangatta nuannertaqaaq pasittoraangattalu. Maani meerannguaq Sofiakku nunaqqatigileratsigit Aqqalukkullu Maasilu maaniikkami tamarmik. Qujanartorujuupput ilaa avataaniikkaluarlutik. Tassa taakku sanaaraakka juullip sioqqullugu inerpakka. Sanagakkit. Assilisaqarnanga taamungaannaq. Imaallaat pigilerpakka. Massakkut iluamik assassorsaarnikuugama isigiarsulernikuugama. Tassa kalaallisuussannguit peqarnialeraangatta atualeqqaaraangattalu nammineq suliarisarakkit. Aamma massakkut qeqartoorutissarput Juunakkut nukappiarartaat. Kamiassannguanik sanaanniariga ukussama qasukkutileraminga. Imissutiginiarpakka illit suliarissanngilat. Malugusuttorujuuvunga kamisaliunngitsoorlugu unalu pilerigeq. Qulissaa kisianni avittareerlugit ukiarmili tunniukkakkit aanaanut. Taakku quleru avittakka immaqa naggataaqaat. Kisianni issataaruma immaqa aamma ingerlaqqissinnaassagaluarpunga. Isikka immaqa sulilersimagami uummatungaani isigisaarnikuugama. ukiukkaanni pisaartaqaagut maani. Aalisagarsuinaat tamassi ukiortaat saarulliit tamaani qeeqqallu pisaasoorput. Puisillu. Uanga allamilerama, minngerissarama, uninngaannaasattunngornikuuvunga aamma qasusarnera malunnartarami. Kisianni sulissarami iluamik qasorujunniajorpunga nakorsaateqaleratta. Nakorsaatitorama. Upernallaraangat nuannertunermik manniliarunnarniajoratta makku qeqertat manneqartaramik. Tassalu aamma meqalunniartalerluni uigalu siullermik eqalunniarniajorluta. Assut nuannerput tamakku sammillugit. Ukiukkut nerillattaarlugit mamartorujuugami. Niaqornaarsuup iluanut Nassuttuumullu. Sannerumut Nassuttuumut pulagatta ataasiarluta Aqqalukkut nuliilu allamik umiatsiamik ilalerlugu uagut aamma immikkut umiatsialerluta. Taamani eqaluttorujuugatta eqalunngitsorujuugami. Jakobinakkut aamma ilagigatsigit. Aamma umiatsiaminnik peqqikkallarmat. Suu nuanneruttormat tappavani eqalunniaratta. Aasaq eqalukkatta taamani ajornaqaaq. Kisianni aamma aliortuarniajorput. Qivittunik ilimmasuttaraluarput naamik. Kisianni ataasiarluta Nassuttuummi Eqaluarsunni eqalunniarlunuk kisimiikkannuk. Qassusiarlunuk aallarannuk. Ima naajarsuit innaata ataani nuulluta qassusernikuugamik samungalaarujuk. Tassa qanillilerlutik killu saappaanga qiviukkugut taqquttaa taama nungussimapput. Ima pisaqaruttoramik kivisimapput. Naatikilerpagut tikilerpagut taama. Pituggiani. Imoqqissaarlutik, imoqqissaarlutik, saleqqeqqinnaarlutik pituggiani uiaqqamut ammaluusattumut qavanut ilisimapput. Allamillu ilaqarata. Qujasimagunaruttorami. Inuttarsinnaajunnaratsigit soqutiginngilarput aamma. Tupitsinni malussanngilagut. Isumassaaruttaramma uanga angerlaleraangatta ikitsinnguanik sukkunik qimutsivissaraluara eqqarsaatiginiajorakku. Nuannertaqaaq aasarsiullaraangatta. Kalaama kisinngormalli ilaatigut ilagisaratsigu sukkiakkullu uumagallarmat ilagisaratsigit qapaagaluakkut. Kamagittorujuugannut sukkialu uialeqaa. Aamma toqunga imaqaasinassusia ajornaqaaq. Uiuna nannukkami Im Filemonsen angallatigallaratsigu manninni Simiutarsuup eqqaani qeqertani. Ukiakkut novembarimi Milka nalliuttoq, aqagu nalliuttussaq, imaallaat nalliummat nannut eqqaani supillerpunga. Nuanni aamma taama nuannersorpassuit atoratsigit aamma. Taanna sanapallakkakku pillakkunnguaq takanna aamma sanassaraluakka suliattunngilakka. Uku siulliui. Tali saamiat suliarusuttorujuullugu suliattunngilara. Peqqinnassagarmat suliarissavara. Issavimmut ingillunga nissuma ikorrassaattut tummaqqavissara. Ernuttama nuannariluaramikku ataatsimuullaratta. Taakku Maasikkut meerai assassulertungalu saninni tassa qimassanngilakka Langa Kukkap nukaatalu. Kukku assut pikkorissaatigiga uanga aanakasanik ilaarlugu. You'll find that life is still worthwhile. Isumagineqarluartorujuuvugut. Ukigattami nuuppunga, ukiut marlunngorpakka. Taakku. Nalorsaqqaarama kisianni tamaanga uneqqaarama nalorsarama. Sakkuileqqikartorujuuara. Ingassanatalu neriartoruppatigut nerissuugut, asaassanatalu errorsissanatalu tigulissuannguaq atisannguaq erroriikkat nuannertorujuuvoq. Nammagit tarnartorujuuvoq, nammagittalliorneq uanga nuannarinnginnakku taama nuannertigisumik pineqarluta qujasaqaanga. Tassa ippuallarpunga uannut artuliusallunga kigatta tamaanga pigama. Puallarnarinermi ajornaqaaq. If you just smile.